tere ning siin nüüd siis Leonhard saate muusikamaailm. Nii, mul on valmis päris neid lugusid, mida mängida COVID päeval. Vaadake SoundCloud Google Play Studios. See on erinevad lood. Ma kavatsen nendest osasid kindlasti päeval lasta. Ma olen Leonhard siis. Ta on Google Play Studios. See on Leonhardi lood. Pluss kohvikute päeva erilugu. See, mitte kohvikute päeva, šokolaadi kohviku erilugu. See valmib spetsiaalselt šokolaadi kohviku jaoks. Elvo šokolaadi kohvik, Elvo kohvikute päev. Šokolaadi kohviku erilugu. Valmis spetsiaalselt selle jaoks. Plus veel mõned lood, mida seal veel ei ole. Näiteks Veskimees. Ja need lugus on veel päris mitmeid. Ja mulle plaanis väga mängida teile mõnda lugu, mis mul on SoundCloudi, aga vist jääb ära. Kui just